Kita lagi mau naik kereta layang. Ya, ada layangnya guys. Jangan pegang itu, ih, kotor. Hai guys. Hello. Keretanya lama nih. Ini udah beli tiket 2. Tuh 4 orang 50.000. Jadi gue 100.000. Nih guys. Lama banget guys. Sejam lagi nih. Kita belum guys. Guys, udah dulu ya guys. Nanti keretanya datang gimana? Keretanya udah datang nih guys. Kita mau naik. Siap-siap ya.